Mi wnes i ddod yma ddiwrnod agored ac ar ôl cyfarfod yr holl athrawon y darlithwyr, felly ni wrth y modd yma, felly dyma oedd y dewis i mi. Nes i ddod ar ddiwrnod agored yma a wedyn ar ôl hynny doedd 'na ddim troi rownd. Yn sicr o Bangor yn gwneud dipyn ac yn canolbwyntio dipyn ar y Gymraeg, felly dwi'n gallu rhaid yng ngwaith, gwneud arholiadau a cael seminar yn Gymraeg, so dwi'n gallu trafod yng ngwaith o Gymraeg sy'n helpu fi ddallt o hefyd. Mae staff yr adran yn gret, maen nhw'n frwdfrydig iawn a maen nhw'n wybodus ofnadwy. Maen nhw'n rhoi lot o bwyslais ar sgiliau tu allan i'r cwrs hefyd, so chwilio am waith, a maen nhw'n helpu ni wneud cysylltiadau hefo pobl fydd allan helpu ni ffeindio gwaith ar y diwedd, so dwi ddim jyst am dysgu a wneud y gwaith ar y cwrs, maen nhw'n helpu ni sbio am bellach hefyd a ddatblygu sgiliau fydd yn helpu ni wneud y fodol. Ar ôl edrach ar y modiwlau yng ngwahanol brifysgolion, nes i sylweddoli mai ym Mangor oedd y modiwlau gorau a dyma fyswn i hapusa. Mae'n ddinas digon difyr, dwi'n meddwl, os ydych chi isio time out neu rhyw brec ar wrth gwaith, mae gennych chi ddigon o lefydd i fynd am dro, gennych chi ddigon o dreitha yn Sir Fôn, mae gennych chi'r mynyddoedd y fama efo'r wydda a ballu. Ardal mor braf, ddim rhy fawr. Dwi'n ddim wedi gweld hyn mewn dinas mawr, ond mae'n cartrefol iawn. Dyn ni'n disgrifio Bangor fel lle cyfeillgar, yn y byn nes i ffindo ar y diwrnod agored. Rhaid fi ddweud, y peth dwi'n mynd i fethu fwyaf am Bangor ydy'r pobl. Nhw ydy'r beth sy'n neud y flwyddyn be mae o. Mae tiwtor personol, os oes o wbath yn bod dwi'n mynd yna i siarad efo nhw ac arweinu'r cyfoeth hefyd, maen nhw'n arbennig, pawb yma'n wych o fi. Wbath da chi isio neu unrhyw poena neu beth da chi jyst yn gofyn a maen nhw'n help mawr. Dwi'n byw yn GMG. Mae lot o cymdeithasau mynd ymlaen yn Cymru, a pethau fel yna, lot yn trwy'r rôl i gilydd hefyd, a da ni fath o criw yn mynd allan. Mae'n brofiad arbennig, yn hytrach na neuaf breswyl mwy o fwy fatha adra mewn ffordd. Mae pawb yn un efo'n gilydd a dyn ni'n gymdeithas arbennig, felly hynod arbennig. Oedd o'n gymdeithas wych oedd yn rhan ohono. Nes i joio fel yr ochr academaidd, ond hefyd yr ochr mwy cymdeithasol, so dwi'n rili joio'r tair blynedd i gyd, rili. A bob dim amdano Bangor, ddim yn wych.